Boum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Watukufu, ndo omba Mnyezi Mungu ike mdjuha wa nono, ridjuha wa nono, hasontsi pia he kudura lahe ya Mnyezi Mungu. Mnyezi Mungu aridjaanlie djo kana heri hunu duniani, na akhira, ho handza hahe. Mnyezi Mungu yaripvuwe no wanadamu wa pewu wake hule nasi, yaridjaanlie kheri na baraka, ranyi reze famiyi zahatru, ho handza hahe Jalla wa Azza. Watukufu, leo usiku muhuu, usiku spécial, ikao ye équipe ya Cœlacanthes ngera ndo negana, ndo omba Mnyezi Mungu rihundre ushindzi, uka wo ushindzi wahatru sontsi pia. Ho handza ya Rabbal Alamin. Bonjour Madina Ima. Mnyezi Mungu yaridjaanlie edjo kana heri hunu duniani, yaripvuwe no wanadamu wa pewu, ikao wadjihantsi hambi, wadjihantsi ha upewu. Mnyezi Mungu yaridjaanlie victoire usiku wa leo, insha Allah. Watukufu, na mpartage message. Wa alaikum salam, mwandziwa ali mwandzao. Partagez le direct, s'il vous plaît. Na ripartage direct. Haukaya ngasina message ndraru zilo très important. Insha Allah, rishinde rizitimizi rizambe. Wa alaikum salam, Mohamed Alia. Salut, Mama Djouaida. Oui, bonjour, Mama Mwanaheri Ahmada. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, yarinike mwiso mwema, yaridjaanlie djo kana heri, insha Allah, yaripvuwe ne matso mayi no wanadamu wa pewu, ho handza ye kudura lahe ya Mnyezi Mungu. Mnyezi Mungu yahifadhwi owanashe hatru, yahifadhwi wadzadze hatru, yahifadhwi umati wa Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wa sallam, ba hata makaliboshi Mnyezi Mungu nawahifadhwi, yawahe ntsi yapvo wadori wona, haukaya c'est normal. Oui, Mariamu Ali Mmadi, wa alaikum salam. Mnyezi Mungu yahifadhwi haina ulo mwade, na haina mwanamshe ikao wandzo mwana Mnyezi Mungu yambe, hauka twama ya mdrumwana, wandzo mdrume Mnyezi Mungu yambe mdrume, wandzo mdrumshe Mnyezi Mungu yambe mdrumshe. Oui, bonjour Said Ahmed Nassif. Partagez le direct. Nyi ma modérateur mlo TikTok, heni udjo ona message ya kibatwani mdru na bloqué, parce que je m'en bats le steak. Ye mdru ulo na problème, yo problème wahahe. Sha karina uziya, wa alaikum, bonjour, Amina Mze Saidi. Karina uziya ho hamba ezendo nayi ili zichange. Karina uziya ho hamba ezendo nayi ili zichange. Nasi ngaridjo hamba hele namna ikao ndo yabidi riyambe. Mnyezi Mungu narinike taufiki, yarinike mwiso mwema, yadjaanlie ye équipe yahatru ya Cœlacanthes usiku wa leo ihundre ushindzi. Mnyezi Mungu yaridjaanlie wanadamu wadjo kana mahaba ne ntsi yahatru. Salut, Sanchi. Wa alaikum salam, Mohamed Mana. Yaridjaanlie kheri na baraka harimwa entsi yahatru. Wa alaikum salam, Imran Ibtisam. Mnyezi Mungu yaripveshe wafaume na madhwamana wadjo sikina entsi kamwe wapvendze. Watukufu, merci beaucoup, mwanama Kiki Maweni. Watukufu, ngaridjo harumwa ze sujet zahatru, uka ngasina sujet ndraru zilo très important. Wa alaikum salam, Husni Alfasi, ustadhi mtukufu. Wa alaikum salam, Bey Kadam. Watukufu, ngaridjo harumwa ze message zahatru, ngamdjo ridjibulia ze salamu, haukaya karina ushinda ridjo djibu ze salamu haina wakati, yeka ridjibu, yapvo ngaridjibu ho udjimlifu. Wa alaikum salam, watukufu. Mnyezi Mungu nadjaanlie ukaya ranyi reze famiyi nganyi wa nono. Watukufu, ngamina message ndraru zilo très important. Message ya mwando ya mwananyasi yalola mdrumshe, wazaya wana waili. Mwananyasi uwo harenge mtsango wahe mdrumshe, ikao harenge mtsango wa 11 000 euros, hambiye mdrumshe ya ukaya ngusiho yende yawashiye yafanye mdrumshe mba namna yamwanisize mba nyumba. Hasihi hula hende harenge ze mali zila, ba nde mdrumshe wahe mdjeni hende halola. Hende halola, naye holola, halola mdrumshe, harudi hatowe mahari. Ne mdrumshe wahe kadjamnike mahari. Ngaridjo hudje mwanamshe izo yandzao ngwandzo mahari yahe, katsuhandze mdrumme yolawa iho Komori yamdjiliye ho dahoni. Ngwandzo mdrumme yarohe yende zahe, haukaya hamvundzu muo naye ngwandzo mahari yahahe. E mdrumme hamwambiya, hauka hanambiya pvangu kaya, e yadjo mnike mahari, nde mwana yamzaya ikao, ye mwana yamzaya ye mwanamme uwo ngena 5 ans. Hari mwana heka hahuwa nge mdru mdruhazi ndabidi amnike mahari, subhanallah. Ngaridjo uzamba uke mafundi ibidi wazambe kwatsu zamba, ibidi wazilani kwatsu zilani. Ngaridjo hudja rongoze mdjomba woyi. Message ya pvili ngaridjo dja rongoze wanawashe ikao wakantsi ha groupe baanda la plupart yahao wo uhuza, la plupart yahao ngwao hunu Marseille, ngwahuza uzingo zahao, ngarambao zindji ngazo watukiyao, wadjusa propagande comme quoi Twiramu ngudrague wanawashe, ngubalo wanawashe, yendao warenga en groupe. Twiramu yo drague mwanamshe, e mwanamshe haharaya, Twiramu ngusubuti hambie mwanamshe ukaya eka kudjanikubaliya, ngamdjo hufanya montage za mafoto, nihu balance, subhanallah. Ngaridjo hudja ronesa uka wanadamu wanu karitsina pitié ndasi nao. Message ya raru, shababi ikao yaroha yende msiruni, yende yafanye hazi, yarantsi mdrumshe wahe hunu, ikao mdrumshe wahe nde yamnika makartasi, c'est vrai. E shababi hantsize mdrumshe wahe carte bleue, e shababi wola jusqu'à maintenant, hasi zahe hunu Marseille, hadja hundru ila mapesa baanda hafanya hazi. Hafanya hazi ya saison, e mapesa yandjia mendji dans les 8000 à quelque, ola mdrumshe hasi yapvo, hamwa e mdrumme, kadja hundra hindru harumwa carte bleue, e mapesa yala pia haya gaspillé mwanamme mo mdjini hao, baanda halola ni mwanamme mdjeni. Hambie mdrumme wahahe baanda mwanamme nde yakaupara, e mdrumme hamwambia ukaya, uwo mdrumshe mo mdjini hatru ngudjo lola ni mdru mo mdjini, eka ngwandzo mrentsi, hamwambia nge wakati ye mwanamshe akamwambia ukaya, c'est vrai tsurumie mapesa, utsidwaze katsunika kartasi. Subhanallah. Ngaridjo hudja rizambe ze sujet zo ndraru. Watukufu wa djamalifu, na mpartage, nyi mlio TikTok mtapote yo udjibiwa, yo utsodjibiwa ya quitte parce que j'ai pas forcé quelqu'un de venir là de me suivre. Nyi mlio Facebook na mpartage, hata makariboshi wandjie, e marenda na iwaelewe. Watukufu, e message ya mwando ngamdjio haukaya, badala juzi tsifanya message ya wanawashe wakontsi yo comme quoi, hari mimi Twiramu, ngamdongo drague wanawashe, no wabaliya ngamina nyumba spéciale ya mabandi, ngamdongo drague wanawashe, no wabaliya rohenda, no paro wandzani wangu, wandze warenge mwanamshe mdzima hasontsi pia, subhanallah. Izo tsizamba juzi, tsonesa ukaya na wadjuhe mwanamshe mdzima Marseille, yatsosubuti yambe usiku na mbule hanyo na mdrague ndziani, tsitoreya. Tsitoreya. Na wadjuhe mwanamshe mdzima Marseille, yasubuti yabuwe hanywa, yambe mimi tsimtsaha. Ngera mbe ho mbalane ndendani, ngera mbe ho ka groupe. Subhanallah. Iyo message naifanya juzi, namba ukaya tsitoreya. Yo ulo na ushahidi nadje harumwa réseaux sociaux. Yo ulo na ushahidi nende yatsahe ze média za Komori zilo hunu Farantsa, yarongowe yambe ukaya Twiramu hunidrague, baanda hunidrague, hunibala hwenda ndani, owandzani waho wakandza wadje. Na wake mdzima tsirudi tsitoreya. Emana naredjee sujet inu hindri. Ngamdjo soma hitsima, eka pvwa, ani pvwafanyisha continuité ya propagande mbi. Ngamdjo soma hitsima. O usiku wa djana ngapvo mwanamshe yanipara, ika mwanamshe wo rika rihimi harumwa arrêt de bus. Rihadisi, tsika mrongoza na wo mwanamshe wa Erdarasa. Hahimi hanirongoza, tsimrongoza harumwa arrêt de bus ila, tsiroha pvala tsende zangu. Wende mwanamshe na mwanamme. Wende hosume mwanamshe ola bahari. Pvanu mwandzani wa Twiramu. Pvanu wa udjuwa Twiramu. E mwanamshe hamwambia ye ukaya, oui Twiramu ola mdru wa Erdarasa, ola mdru ndami, ola si ushiliana, ye ushiliana na mama hangu, ye ushiliana ne famille, hamba écoute, ngamhuniko conseil. Kawa Twiramu ola, ba Twiramu hadrague mwandzani wangu, wa alaikum salam Ajdi. Hadrague mwandzani wangu, e mwandzani wangu haharaya, Twiramu hammenacé mwandzani wangu, hamwambia yeka kudjadja nalala nawe, ngamdjo hufanya montage za mafoto nihupublié, subhanallah. E mwanamshe ola hamwambia ukaya Twiramu yo tsi nde hende yahahe. Hamba wewe nguono uka Twiramu ola nge pvala hadjidzihi, sha ola nde mwanadamu urendo nayi, yandzo yasidjini wanashe hatru, subhanallah. Ngamrudi tsena nifanye défi. Nimuhambiye bo mwanamshe wewe, wa bo wanawashe. Ikawe mana nyinyi mwenda hata mwalatsa ze kaseti. Mmono ukaya tsiwana no ushamfu mziye. Tsiwana ne mafoto ya ushamfu mziye. Tsamba mtsidofanya video za ushamfu kamtsukiri. Tsiwana ne ani no ushamfu mhuza we zungo zanyu mlo hunu Farantsa. Windji wanyu mlo Marseille. Mwabuwa kambizi spécial za udo huza, mopara wandru wadja udo lipva mapesa. Izo tsizamba pvanu. Pvwaka mdzadze Belle de Mai, izo tsizamba ndjariya. Ye mdzadze uhamba kudjo pva mabande djuwani uwe. Na we mdzadze ikao hakantsi yapvo djuma urenga 20 euros na 30 euros ye recevoir mashababi wa Komori hama ndaye. Tsidja pvanu tsirongowa, hamba kudjo pva wandru wani uwe. Je suis là, kadja shinda yani uwa. Hauka ilo na usiku wangu Mnyezi Mungu. Yapvo ngamwiditse nani mwambiyeni. Wo ndjamriya ye mdzadze. Tsirongoza na wanawashe walo hunu Marseille. Ngapvo usiku naparanda harumwa arrêt de bus. Nenda nahundra mwanamshe wanawashe wa Komori. Na Warabu wako uhuza. Tsende pvala tsimile mwanamshe ola comme quoi. Ngamwandzo nende pvangu nende na drague. Na pvala tsende pvala tsikandza nadjoka ola Mkomori. E wakati yandjiliya nadiso mrongoza. Yanambiya ye prix tsimwambiya kutsuona haya tsirongowa Shikomori. Haramba ukaya mi Mkomori. Haramba ukaya pvala tsende pvala ili nidjo ndrongo hansonyo hende zahe. Rangu yapvo wala wa harumwa arrêt de bus iyo, kwatsudo henda uhuza. Tsiparo ha message, appel anonyme, inconnu za unimenacer depuis que je fais ce sujet. Tsifanya message ya wanawashe wendji walo hunu Marseille ikao ngwao groupe, ngwadongo huza. Wandru piya ngwazidjuwao, ngwadongo huze zungo zahao. Tsifanya message tsizirongowa tsizilani. À partir ya heze message izo, ngapvo haine ya wanawashe. Ndjwandza niwambe ka si c'est vrai, vous êtes des vraies femmes. Namdje mwambe usiku nambuliani ze hanyo na bagani mwandzoni. Namdje mwambe usiku naparo himisa mdzima ndziani namba tu me plais. Jamais de la vie. Jamais de la vie. Ntsina haja nanyi, wala ntsina mparo djukana haja nanyi. Hauka mdru kana haja mwanamshe ulo na valeur. Mdrumshe ulo na valeur nde mwanamshe abaki dahoni. Nde mwanamshe ushulo wa mzaya. Nde mwanamshe urespecte zungo zahe. C'est ça. We nde mdrumshe ulo na valeur. Na pvala we mwanamshe mdzima hunu Marseille. Yasubuti yambe usiku namuhimisa ndziani namba ngamina haja naye. Kapvatsi. Tsili tsitoreya. Halafu wewe, mwanamshe hama ndawe, udungane ndo na mwanamme. Vous n'êtes pas honte. Mwende mwahimise mwanamshe hari ya mrongoza. Fahamu Turamu, ba ula yo menace wanawashe, harungu djwa fanya montage ya mafoto ya wa balance, ye kaka djenda lala nao. Subhanallah. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, wallahi na Mnyezi Mungu. Yeka tsishiya mdru hanipara, hamba mnimvumbuwa harumwa wana hanyu hanyu. Kamdjadja mwaonesa ka izo kweli, mwaonesa ze dalilu. Mwadja harumwa ze réseaux hau mwarongowa mwamba kweli Turamu huparo ni drague. Mwanonesa ze dalilu. Ngamdjo mremani hitima. Ngamdjo mremani hitima. Venez témoigner si c'est vrai. Arrête de faire de mauvaises propagandes. Za ndrabo. Mwandza mmenye mwanadamu ikao ngudjiamini. Ngamdjiamini. Tsidi tsitoreya. Ngamridi nambe tsitoreya. Mwanamshe ulo Marseille yadjodja yambe tsimwimisa ndziani tsimdrague. Jamais de la vie. Tsiridi tsitoreya. Mwanamshe yadjo subuti yambe Turamu huniparo hunibala hwenda ndani. Tsiridi tsitoreya. Kapvatsi. Haukaya mi tsi dada. Ngamwombo Mnyezi Mungu usiku djwenda hata par exemple yamba ngambewa. Ngapvo wazungu. Ngapvo ze kabila zindrwadjina. Ngapvo wahindi. Ndeka yende ngambewa. Hauka mi mwanamme, ntsibewa hosoni mwa mwanamshe mkomori nadjuwa ba ngamredi mwanamshe mkomori nayi. C'est ça ce que j'ai prié. Yeka ngambewa, nitsahe mwanamshe, yamba ngambewa nende Burundi, Mnyezi Mungu nanipvwene shari, nibewa hosoni mwa ani, nihundre mdrumshe hangu wa ziona madji, nende Burundi. Sha eka yamba ngambewa, nidrague mwanamshe, nitsahe kabila zindrwadjina hukaya yo tsi ndjema ureda mwanamshe mkomori nayi. C'est pas bien. Yapvo ngamrudi nimwambiyeni nyi mlo no wana hanyu na propagande mlo hunu Marseille. Mtsongo ukantsi moni menya hayina usiku. Kamheya harumwa ze média mwaonesa ka kweli tsiparo hudrague. C'est très facile, hein. Vous pouvez venir dans les médias ou venez me voir. Wambe Turamu hunidrague, hunifanya montage. Ndjaparo kana haja nanyi, wala ndjaparo mtsahani, wale wakofanya ze avance, mu recule, wale wakofanya ze sinyika ngwanandzao, mufanya mantsuona, raili ngamina mdzima ndo nimwandzao. Ngamina mdzima ndo nimwandzao. Ngamina mdzima ndo niresenteo. Parce que ngamdjuwa ukaya ngunandzo nganimwandzo, ngamuamini que elle est tout pour moi. Yapvo, y a pas le moment que je vais venir là. Y a pas le moment que je vais vous arrêter dans la rue de vous draguer. Y a quoi sincère de venir vous draguer ? D'aller faire quoi ? Y a beaucoup de communautés. Mndru kadjadjo djarenge mwanamshe mkomori yamdrague yamrende nayi. Yende yalale nayi yamrende nayi. C'est pas mon jeu, c'est pas mon truc. Arrête vos blabla. Ngamdjo mremani hitima, wallahi na Mnyezi Mungu. Yeka tsishiya, ngamdjo wona mazalifu watimizi 10 hau 7 hau 13. Komori, ngwadjo kobasha wamremeni, wasome hitima mremeni. Iyo tsena ngamlitsina mwambieni. Eka mwoze tsena mna propagande wa ndrabo wahanyu. Ngamdjo soma hitima sauf yeka mdja mtowa ushahidi. Si c'est vrai, vous pouvez venir. Wa alaykum salam, ma sœur Mama Nadia. Vous pouvez venir là, montrer ze dalilu, namdje mwonese zenyi shahidi, za ukaya Turamu, arrête parce que tu mens, tu m'as dragué Turamu, tu m'as menacé Turamu. Endrongo yo nyangu, venez. Venez montrer que si c'est vrai, tsiparo hubala hwenda ndani, tsikana mabandi wandzo wamrengeni. Ndjaparo dungana na mwanamshe hwenda ndani. Ngera be hodungana na mwanamshe nende na ngari wandzani wangu. Tsimtore yani na wake mdzima. Na wake mdzima. She mkantsi djuma propagande mbi. Mndru hama ndawe udungane ndo na mwanamshe ili mwende mwambe ndrabo. Mwanamme hama ndawe. T'as pas honte ? Oui, DJ Ahmed Sevesmaf. Wa alaykum salam, mon frère. Vous n'êtes pas honte ? Turamu ngumanilioni. Turamu est là pour vous. Turamu est là, ngumanilioni. Nguwane combat pour vous. Yo waniliwa na washe. Mkantsi ukaye yo umuhimu wahanyu. Mdo kantsi ina pvahanu. Ha? Ola Turamu, wo mdjuwa, ami mdjuwa. Mtwawe ba ule bazi yahe, ngutsongo menace wanawashe, eka mwanamshe hamuhara nda lala de naye, yo hamba hari ngudjo fanya montage ya mpublier. Mi niko mwaniliani, tsimnikani conseil, tsimwambiani kaya mndru nafahamu, mndru natsifanye photo la hawazi, mndru natsifanye video ya hawazi, si wanaume wa Komori ngasi méchant, faut pas nous donner de confiance. Halafu bwana sho hangu, mkubali manipulewa, ngamtsongo fanya propagande mbi, ba hari tsimwambiani mrentso huze ziungo zahanyu. Tsimwambieni mrentso huze ziungo ngamniyengao. Ndja mvumbuani madzina. Ndja mvumbuani midji. Na mprotéger santé. Ba Burundi yo ya mndru mdzima nde mndru mmahaho. Mkantsi ngamhuzao tsimwambiani que c'est pas normal. Ngamtowo ziungo zanyu mofanya mafoto tsamba c'est pas normal. Ngamfanyo video mopvesha wanaume mpublier tsamba c'est pas normal. Ye seulement ye ndo hudja mfanye propagande hunu Marseille. Haina pvanu napvira botwira. Hari pvanu ngaona wanaume mabandi. Ngodongo drague wanawashe mwenda mo mrenga en groupe. Subhanallah. Merci beaucoup, Madame Ahmed Zain. Wallahi na Mnyezi Mungu. Yeka tsishiyo wana hanyu mbuwa tsena. Mnitwala wana hanyu hanyu. Kamdjabala zenyi shahidi. Hau mwahiya harumwa ze média. Mwamba Turamu huni drague. Hwamba ngontsaho. Tsiharaya. Hwamba ngudjo nifanya montage. Kaka mdjadja mwaonese réalité. Ye vérité TikTok. Hau ye vérité sur Facebook. Ngamdjo mremani hitima. Moi, je rigole pas avec vous. Mi ngamdjudjuke ma eheli nakantsi pvanu. Y a aucune femme ici à Marseille yadjo ushinda yanisidjini. Personne. Parce que mi kadukana hadja nanyi. Wendji wamba jusqu'à maintenant kutsulola. Oui, parce que je vais pas profiter comme les autres. Je peux pas marier avec une femme que je ressens rien. Yeka tsikandza nilole djoka tsilola ba ike shihwi. Rangu hale tsilola tsirantsi, tsilola tsirantsi. Sha mimi mndru ikao ngamwandzo nilole wo ikao ngunandzo nganimwandzo. Halafu tsimwambiani tsisa tsimparisa. Vous voyez qu'à chaque fois je mets le A. Le A, c'est quoi ? C'est une lettre. Ikao, c'est la personne que j'aime. Ya mwonesani ya ukaya, je suis pas quelqu'un que je vais cacher. Ngapvo walola, walona wandru washe, ye bazi hawo, wauzi wandru washe hawo. Okwandza wadjule ka walola. Mi ndjalola ngamina mndru ikao rifiana ngarandzanao. Wallahi, musibuti tsamba ngami en couple. Izo zontsi piya wondjo mdrague maudu ya tsikubali tsimrende cinéma. Djeli kao mi tsido drague wandru. Arrêtez-vous. Vous n'êtes pas honte. Ya Latwif. Essayez de vous respecter. Je vous aime pas. Je suis pas profiteur. Namletse ze propagande fantôme zahanyu. Si c'est vrai, tsi hu drague, tsi hufanya menace, yeka kudja djo hangu, hakudja dja na dami nawe. Ngandjo hufanya montage. Venez dans le réseau de dire. Namdje mzambe, namdje mlogisa mle tsi hwamba ndrabo. Ba hitima, imkalantsizani. Hitima imkalantsizani. Nyi udjuwa ka Turamu nge pvanu. Obi amni Turamu ye base yahe ya protéger wanashe wahe wa Komori. Wanashe wahe wa Maore. Ya wanike ze conseil. Ya wa soulager. Ya wanene zembi. Sha mdja mkantsi nganyina roho mbi na makalima mayi, comme quoi mkentsi mdoni menya, ba hari ngamumrongozeni, hari ngamdongo courant vers vous, namwambiani ya ukaya, ye utsudjo hudja, na mrenga, hauno hudrague uharaya, ngandjo hufanya montage za mafoto ndo hupublier. Mimi nde nadjo publier mwanamshe ndo mfanya chantage na pvo mi ndo mwanilioni. Subhanallah. Mnyezi Mungu nariponeshe shari shahanyu. Mdje mke hunu mwone bwabwa la hitima lisomwa yapvo. Mdje badala ya udjihuza mtsuweze nguo mke Marseille mdo henda mbio hawazi. Izo ndizo mwandzao. Mdo henda mbio hawazi. Hauka si c'est comme ça, ngamdjo isoma. Nyontsi pia ngamdjo usidjini. Kamtsina ndrongo za ufanya, itso tsi kantsi mwambe ndrabo. Itso tsi kantsi umenye mndru ikao yatsona haja nanyi. Finalement, mndru edi yaone mwanamshe hari ya ndrongo za harumwa arrêt de bus. Kwadjadja wakati kao ngami pvala. Sha ni déplacer, wende pvala wambie mwanamshe ola ha, we mwandzani wa Turamu. Oui, mi mwandzani wa Turamu. Hasabu kadja paro hu drague, mwanamshe amba oui kadja paro drague. Zabari mwambe lilo. Ah, ule hazi yahahe utsongo drague wanawashe, hunu Marseille haini ya haraya, ba nge ha drague mwandzani wangu, e mwandzani wangu haraya, hambie mwandzani wangu ya ukaya, eka kudjadja na lala dami nawe, ngandjo hufanya mafoto ya montage ni hupublier. Subhanallah. Subhanallah. Watukufu, ngarilao harumwa sujet, rende harumwa ze sujet kaudu zabaki. Sha ndo mwambiani ka on rigole pas. Si vous êtes des femmes, venez témoigner la réalité si Thuram vous a dragué. C'est très facile. Venez témoigner dans le réseau. Si j'ai avoué ou je dis que je t'aime ou tu me plais, jamais. Une seule personne. Mdzima basi, ndo na avoué ze sentiments zahangu namwambia yazidjuao. Ikao keka ha décidé yazitowe, wandru wadjo djuwa ka izo kula ukaya yo D A. D A, c'est ma petite A, que j'ai tout avoué, tout ce que je ressens. Au fond de moi, sha kapvatsi wasaya. Y a pas d'autre. Venez parler, venez témoigner. Sha mkatsi ngamwambo ndrabo, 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 mmenye mwanadamu ikao c'est impossible, kado kana hadja nanyi mo ndziani. Ikado hafiliana nanyi mo ndziani. Ikado mdragueni mo ndziani. Jamais de la vie. Ya Latwif, Mnyezi Mungu nanike hatima ndjema. Ndeka mzide propagande ngandzo mremani hitima. Namdje mu avoué monese ka izo kweli ze ndrongo zinu tsizifanya. Hau tsizamba, hau tsiparo mtsahani, hau tsiparo mdragueni, hau tsiparo balia mndru hwenda ndani. Hau habalia ngena groupe ya wandzani wahe, nyumba, yedo drague wanawashe wenda pvala orema groupe. Subhanallah. Ya Latwif. Watukufu, yeka tsi défier, ndapvo ndjidjuwa. Mu défier pvwala we mdzima Komori. Iho nazaliwa ho basha. Yambe erreur zahangu na uchafu wahangu. Haukaya heli nalawo basha na djamanga, je suis naturel. J'ai jamais fumé de ma vie. Ndjaparo patiza mdrumshe harumwa miemo yahangu. Ndjaparo lewa rangu mi nazalwa. Mi tsi mwidzi, mi tsi mshamfu. Mi ndi mwanadamu nakaudo wana no washamfu, ne mapede, ne walevi, ho mrani hangu, no na mndru hadja mwamba kutsuka ntsi pvanu haukaya ngauna twabia mbi. Je suis le seul. C'est pas que dans les réseaux ici en France, même au bled, j'étais comme ça. Na wadjuhe mazabadi wambe izo ndrabo Moroni. Personne. Ngami manga, ndjaparo patiza mdrumshe rangu nazalwa. Ndjaparo vura bangi. Mi tsi mlevi. J'ai aucune. Harumwa ezungo zangu damu yahangu ngiyo normal. Y a pas de virus dans mon sang. Haukaya ngamdjo katsi zaula ni mdzadze maskini. Je veux pas, mtsuandza mdzadze wangu yafe ha hamu. Hau djuhudi. Ngamwandzo mdzadze wangu yake tranquille. Yo nde mana mi Thuram, ndji comporter comme ça. Hau wana ne zedi mzirendao. Nitoreya uka kapvatsi mdzima harumwa nyi yadjo ushinda yambe ngwambo mbi zahangu. Bo Thuram ngawena mdru mwandza, bien sûr, ramba rifwariye mdru yahundre mdrumshe yamlole. Tsifwariya mdzima, je vais la marier, Inch'Allah. Si Dieu le veut. Sha nyinyi, namritsi zindrabo, mdje harumwa réseau mtemwanye ka izo kweli. Sha eka mzidi hitima yahanyu. Wallahi na Mnyezi Mungu. Watukufu, ngardo harumwa e deuxième sujet. E deuxième sujet ndo wanaume watsuandza wado towe mahari. Honte à vous. Honte à vous. Mwanamshe hatru ikao nge hunu Marseille. Halolwa ni mwanamme wafanya 5 ans. E mdrumme wahe hahundru ze kartasi, hauka e mwanamshe hambuliye roho. Wadja warenge mtsango wa 11 000 euros. Ola mwanamshe hamwambiye mdrumme ya ukaya, vaut mieux ubale mapesa yanu, usihe Komori. Usihe Komori wende wanadisiziye mba nyumba. Na ola mdrumme ikao tsi mdji mdzima. Ye mwanamme haprépare msafara, hasihi Komori hahwenda. Ili yende yawashiye mdrumshe wahahe mba nyumba. Mdrumshe ikao nde amnika makartasi. Mdrumshe ikao nde amnika maesha. Ola mwanamme ola hata apvasa rizambao ngardo rafanye 3 mois. Raha kadjaredjei hunu manga. Nge Komori. Hosiha zila mali ikao zahahe ne mdrumshe wahahe, yakabidi yende yafanye mdrumshe mba ndrongoo, ola mwanamme hasi yapvo, hende halola mwanamshe mo mdjini, heze mali zila. Kadjandisa ni mba fondation, kadjatsuende da yatso mbaye matso, sha hende harenge ze mali zila, hafanya mbainisho, hula Komori, halola mwanamshe mo mdjini hawo, pvwatsina wambiye mdrumshe wahahe, e mdrumshe wahahe hazidjuwa, hakaumpara kadjaka udjusa, hakaumpara kadjaka urenga, e muhimu e mdrumshe haoneze mashuhuli, harumwa ze réseaux. Halola mwanamshe hula, hatowa ye mahari yahe mwanamshe ola hamnika. Eza tabishe mdrumshe wahe en plus hindri. Ndapvo ukaya woyi yamnike maesha ne makartasi, kadjamnike mahari yahahe, sha hende halola hundra djina hatowe mahari. Izo kazirendwa bo wanaume wa pewu. Ngamtsongo urwa ntsu wandru washe wahanyu, kamtsuwanike mahari, ngamwendo mloli wandru washe wandru djina mwanika mahari. Est-ce que izo zo ukiri nda? Ngawena deni hosoni mwa mdrumshe. Kutsumnika ye mahari yahahe. Ngodo mdjini hanyu walole, humblesse, he mapesa ikao yahunika, yahaho nde wewe naye, wende wamwashiye, yedi yahunika kartasi, yazade nawe, yahufanya maesha. Husihi kabidi umfanye mbali kwamba valeur, wonese mdrumshe wahaho wa mahaba na nyandzo, ikao hahunika uaminifu. Husihi Komori, kudjatsuhenda ho mdjini hahe mdrumshe wahaho, baada ye mdjini. Sha hubaki hanyu, hufanya shuhuli he mali ikao ndo waibali ya mdje mfanye, umwandisize mba nyumba. Yezilipvwe mdrumshe wahaho wakati ikao ndo wasa watimize mashuhuli, e mdrumshe wahaho hahupara, ye mana e mdrumshe wahaho kaunipara hindri. Hahupara hwambiya ukaya, marahaba mendji, ntsu demande mapesa ikao ndo warenga wakandza dje uwahe. Ngamwandzo unike mahari yahangu basi. Eka usahula wayiho hudja utsidjilo hangu, elle a raison cette femme. Ngena haki mwanamshe. Ngena haki. Yambe utsidjilio hangu. C'est méchant, c'est crime. Mdrumshe mdjeni, yahurenga, na ungana wandru mdjini hanyu, hunu manga, walo hunu kwadjakana hadja nawe, hupviro barini iho, hata huwaswili hunu. Hahunika maesha, hahunika vie, hahunika tout ce qu'il faut, hahubule roho yahahe. Hubaliya 11 000 euros wende wamwandisize mba fondation mba nyumba bo cinéma. Husihi wende hulolo mdjini hanyu. Hahupara kudjaka umrenga. Ye shuhuli hisa udjwamba ukaya. Hwamba dje? Hwamba nihunike mahari. Eya djotowe mahari yahangu, nde mwana hangu ikao namzaya. Hale mwana hahe mwanamme, wa âge de 4 à 5 ans, wo nde yadjotowe mahari ya mbaba. Na mrentso udhulumifu bo wandru waume. Na mtowe ze mahari za wandru mtsidje mdjwamba ukaya, mwana hangu nde udjotowe mahari. T'as pas honte, un homme comme toi. Warendwa ndjema utso uzikubali. Ye mdrumshe wahaho yahwandza sha wallah. E mdrumshe wahaho wamlola mo mdjini. Ntsobeka udja Farantsa ngudjo udunga hula yahureme hata. Ngudjo hutriniya madji hata ulatse kaseti. Hauka ye matsozi yalawa mdzadze wahe mdrume wahaho, yo sawa na radhi ngedjo uhupinise. Hauka nusu yahanyu ngamlolo wanashe hatru kamtswanike mahari yahawo. Ngamlolo wanashe hatru mwende zanyu, mwende mlolo wandru waume wandru wadjina kamtswanike mahari yahawo. Vous n'êtes pas honte. Kamtsona tahaya. Nganyina wanashe hanyu. Ngamdjo ulipvwa no usoni mwa wanashe hanyu. Nganyina wadzadze. Ngamdjo ulipvwa usoni mwa wadzadze hanyu. Haukaya mdzadze haho ikabidi hambie ukaya ne fais pas ça à ta femme. Na mdzadze haho haushangilia. O wanashe haho waushangilia. Wahurenge wahuremea koti. Wahupvahareli yahulola mwanamshe mo mdjini. E mdrumshe mdjeni yahufanya maesha. E mapesa ikao ndo wabalia. Olio yahwenda mwadisi ze mba fondation. Udje wambe mapesa yahisa. Hahurenge nusu nde hulola. Sha hurantsi mdrumshe haho nge harumwa galère, na wana, na taabu. Hudo amba ukaya ye mwana hahe ndo djo mnike mahari. Nusu ya wanaume wendji zo ndizo mrumiao. Kamtsuona tahaya. Ngamdo mwerenga ze mali zaho wandru washe hanyu. Hau mwamala. Hau emba projet mwamba ngamfanyao. Muwarendane mwamba ukaya ye mwana ngudjo unike mahari. Mwana kado towa mahari ya mbaba. Kamdjafanya contrat ye mwana yahutole mahari. Mwana ulo na 5 ans. Maha mingi adjuka utowe mahari yaho. Mwana ulo na 4 ans hata 5 ans. Unyi wanadamu dje swafi ya Rabbi. Ye mdru hama ndawe roho hindru ulo nayo ya Rabbi. Qu'est-ce que t'as dans ta tête? Ho henda warende mdrumshe haho nayi. Ye mdrumshe haho yambe tsihupara. Baada hanike numéro tsihupara. WhatsApp. Alhamdulillahi, hukantsi hunishiliya. Rihadisi ndro ndami nawe. Hunambia kudjakana tashwa hukaya ula mwanamshe wamprome depuis longtemps, ikao mhantsi miadi, hosoni mwa ze famille uka ngodjo mlola. Sha kutsodjoka hwambiye mdrumshe haho. Djoka hwambiye mdrumshe haho. Haina hali wanashe hatru walo watsoma compréhensive. Sho wanashe hatru wadjwenda hata waelewe uka chéri, tsiparo hantsi miadi à l'époque. Ze famille zihantsi miadi ukaya pvwaka mna mwanamshe yapvo, mwanamshe yapvo, désolé hamba mna mwanamshe. Pvwaka mwanamshe yapvo rahantsi miadi ukaya un jour ngamdjo mlola. Ambiye mdrumshe haho. Ilo ndeli kalima nambia kabwetwira yo miadi na nadhiri, na kana hantsi uka mzade wo ngamdjo mlola, nizo carte de sida mfani. Sabe, mais c'est très facile. Hudjwambiye mdrumshe haho. Zabandwa kaufanya helilo, wotsi ubinadamu. Na ndo reconnaissance ndjema. En tout cas, mapesa ndjarumia pia ngandjo na mwadisize hazi. Sabe mdrumshe haho ngwandzo mahari yahahe. Bwetwira mdrumshe haho ngwanambia hari ntsi djeyo. Sabe ngamdjo tsaha namna nihadisi na mdrumshe haho. Ani, d'une manière hata wo hidja mwelewane. Tsende tsunu wambiye mdrumshe hahe kalima dziro la ukaya. Mimi hata pvami ndjaka uhandza. Ndjaka uhandza, na udjo towe mahari nde mwana hangu. Yo nde pvanu ndjao pvanu nirongoze mdjomba woyi. Ya uka wanashe hatru, c'est pas des sacs de frappe. Wanashe hatru, c'est pas des sacs de frappe. Wanashe hatru, c'est pas des cailloux. Ani, c'est des femmes, c'est des anges. Quand on dit femme, c'est une ange. Quand on dit femme, c'est quelque chose qui est très fragile. Quand on dit une femme, ya Rabbi, mdrumshe weye allergique, ye fragile, ye udésespéré ha bure, ye umenye esprit bure, ye handza djiwe bure mdrumshe. Na mkila dhibari zalwa ni wadzadze rwono elika udwa kautabia, subhanallah. Ya Latwif. Respectez nos sœurs. Mdru nashukuru ze ndjema yarendwa ne mdrumshe hahe. Mdru nahimidie ne ze ndjema yarendwa ne mdrumshe hahe. Mdru natsone ya ukaya woyi mwanamme mdjeni. Je m'en bats le cul. Ngamumri woyi mwanamshe mdjeni ngamumrendo nayi hewe. He wadzadze, ngamshangiro wana hanyu ha urenda nayi. Maudu maturamu nlole washile, nlole Mitsamihuli. Maturamu adjadu nambia turamu, vieux marié au Bacha. Vieux marié à Bangwa. N'importe quoi. N'importe quoi. Je suis adulte, je peux me décider tout ce que je veux. Pas ma maman qui va décider ce que je veux. Namrentso dhulumu wanashe hatru. Namrentso tabisho wanashe hatru. Namrentso rudo wanashe hatru nayi ya Latwif. Namrie Mnyezi Mungu, subhanallah. Ngamdjwenda nalole, matuma djo doboka, c'est obligé djo ulole Basha iho wazaliwa. C'est obligé djo ulole Moroni yapvo wazaliwa. C'est obligé djo ulole Bangwa ohanyu. C'est impossible. Yeka hanambia ngamina akili yangu mama. J'étais en France. Ngapvo wanawashe wa Bangwa wendji. Ngapvo wanawashe wa Basha wa Moroni wendji. Eya kana haja na mi ndo, eya ntsaha ndo, personne. Eya nihundra wo mwanamshe ya pvuha mdjini, mwanamshe ikao yetsi Moroni, mwanamshe ikao yetsi Mbangwa, mwanamshe ikao tsi Muhambu, mama weye mdrumshe hangu, yantowa harumwa taabu na mashaka, yanirenga manga ikao manga hunu pvwaha taabu, yeka kutsina kartasi, yeka kutsina pvanu pvwa ulala, mdrumshe yahurenga bo shababi, yahuconserve, yahwandza, yahwandziza, uwo mdru mwandza humwandziza ya Latwif. Izo piya nyi wadzadze hatru nganyi Mkomori, ngamsaribiyo mbi wana hanyu, wale ndo wandru washe hao nayi. Ngamsaribiyo mbi wana hanyu, wale lo midjini hanyu, midji fantôme. Midji fantôme. Mazababi mdru nashukuriye yahimidiye ba ngasi harumwa ntsi ndziro. Wendji wa hanyu mka hunu, mka ugalère, mka usouffre, ngamdjaka hundra mbapvi hanu molala tranquille, mka uhébergewa, molala ha taabu, modjuwa ha taabu, hudja hundru mdrumshe, hahunika confiance, humlola, nganyi pvala, ngolalo, nguhuliso, nguhunuso, nguhuvazo, nguhupishiyo, hudja hundre mdrumshe ola humrende nayi, subhanallah. Subhanallah. Vous avez des, ze roho zanyu, roho za shuma. Roho za shuma. Finalement, ngamrongoa wanashe hatru kamtswanike mahari. Ngamwondo zanyu kamtswanike mahari ya hao. Ngamwondo mlolo wa hundrwa djina mtowa mahari. Na pvala ngaona deni ya mahari bavuni. Ya Latwif. Izo piya ngarizamba ngwadjo buha mashababi makaliboshi, wandjie roho mbi, wade déteste, we yarilemeza, we ngurutwa roho mbi, we ngarimuyengao, kamna ushinda mnifanye hata mba ndrongo, wallah. Ze nvu zahanyu ngazidjo ka harumwa ze commentaire. Ze nvu zahanyu ngazidjo ka harumwa ze téléphone. Sha kapvatsi udjo hudja face à face. Yadje yani intimide au yanshangaze. Na iyo djo ndjili ya udjo himiliya shababi. Kana uhimiliya mna cinéma. Shababi. Wala mdru nakane 2 mètres. Yakane 4 mètres. Yakane 100 mètres de longueur. Yo ndjili yangu djodjo kaya hadjili ya shababi kana umshangaza. Eka nde zembi mzirendao na mziye ba ngampvao mwa. Eka nde zembi mzirendao na mprotège wanashe hatru. Eka nde zembi mzirendao na mreconnaisse ndje ndjema kado mwarendwa. Wendji wa hanyu mka hama ma clochard. Wendji wa hanyu kamdjakana vie. Wendji wa hanyu mkao ndo hébergewa hula na hunu. Mdja mhundru wandru washe wa mwalola, wamnikani maesha. Nganyi danyi na umkati ngamwatsibiyo mbi. Bahari msa mlawe maungu, mlawe ze nkudi. Nganyi wandru ikao. Merci beaucoup, mon frère Said Anfan. Nganyi wanadamu wa bala makatikati. Nganyi wanadamu wa séjour za 10 ans. Nganyi wanadamu wa récépissé. Hayini yahundra récépissé ne séjour. Ngudjuho mu halafu hashe itswa. Hadona ukaya kabu kodjaye. Yakauhe adole nde mdrumshe nayi, subhanallah. Subhanallah. Ya Latwif. Ya Latwif. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mungu narinike mwiso mwema. Wendji wa hanyu nyi utukiwa. Raili ngaridjuwao he wendji heli mwakaya. Ngaridjuwao heli mdru ako ukaya manga kamdru katsina kartasi. Ngaridjuwao heli mdru ako uka manga kamdru ha hébergewa. Leo mdja mhundru wandru washe wamrengeni tant que homme, mdrumme. Chéri, mon cœur. Hudja ngawe pvala na pvala hudzihe mafu, ngofikiro mdjini. Ngofikiro mdjini, ça veut dire quoi? Ça veut dire quoi, ya Latwif? Mdjomba hama ndawe. Mnyezi Mungu kana ukaradhi nawe. Heze mali zaho ne mdrumshe haho. Wamba ngodjo umwashiye. Wasaya pvo ndalolo mdjini hanyu. Bahari mdrumshe haho ye mdjeni. Na pvo ze mali zila, zila mali zanyu nyo waili. Wamba ukaya ngodjo umwadisize mba nyumba. Finalement wadja walola mwanamshe mo mdjini. Harudi watowe mahari direct baada ukaulola ho mdjini hanyu. Na pvale mdrumshe haho kudja mnike mahari. E mdrumshe haho wa demande mahari yahe. Humwambia ya ukaya non. E udjo towe mahari. Nde mdrumshe, e udjo towe mahari, nde mwana hangu. Yo udjo towe mahari nde mwana hangu. Ndo ndele kalima ulamba uke mwana haho ulo na 4 ans. Wo nde udjo towe mahari ya haho, subhanallah. Izo tsi contrat mwazihantsi wakati ka mkaulola wanashe hatru. Izo tsi contrat mwazihantsi wakati ka mkaufanya mkaulola wanashe hatru. Kamdjaka uhantsi contrat ya uka mahari wana hawo ndo wadjo utowa. T'as pas honte, hwende unike mo mdjini ye mahari, ya hutowa ye mabungu, ya hutowa ze nkudi, ya hurengeza kao mwanadamu, e ya tsonga wasa Komori. Wasa Komori wenda wakaona ze famiyi zahaho. Nde mdrumshe haho woyi. Woyi leo nde yatsu mérité mahari yahahe, she ya mérité mahari nde mo mdjini hanyu, yatsu simbuha, yatsu hufanya maesha, yatsu contribuer hata harumwa vie yaho. Izo wendji wanaume ngwadjo unirema. Hauka inde base yahawo, sha tsimwambiani ukaya, rien à foutre s'il s'agit votre commentaire bizarre. Vous pouvez aller à la mer, d'aller nager. Et barre un peu le fumbu. Hauka nganyi wanadamu wa pewu. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Ma sœur. Tsozi la mdrumshe lo très facile huroha. Tsozi la mdrumme nde lilo dziro huroha. Sha le tsozi la mdrumshe le trop facile. Sha mdrumshe yalila. He haki yahahe. Kadjakana umani nde ne mdrumme wahahe. Sha hadungana nde ne mdrumme wahahe. Avec le cœur. Gentiment. Il a ouvert tout ce qui est dans son cœur pour son mari. E mdrumme nda ya mtsibeza msana Firauna. Oui, mze wangu mze militaire, longue vie à vous. E mdrumme nda ya mtsibeza msana Firauna. Ya sahula nda ya lola mwanamshe mradjina. Heze mali yamba ngudo ya shiye mdrumshe. Le tsozi lala waye mdrumshe uwo. Ngalidjo uka hitima. Liwane nawe. Hauka we tsi mwanadamu. Le kalima tsi ndo hamba ukayi mwanaho ulo na 4 ans. Wo nde udjo nike mdrumshe haho e mahari ka nge mdru mdo hazi. Subhanallah. Na nanyi wendji kamratso wanashe hatru. Kamtsuwanike mahari yahawo. Namriye Mnyezi Mungu. Haukaya wallahi ngamdjo upinisiwa. Mnyezi Mungu ngudjo mpiniseni. Haukaya rangu hunu duniani hata akhira. Ngamdjo udjitswa. Heze niyambi mwikao ndo mwazibaliya. Maskini yo utso udjuwa ndjema ya rendwa. Maskini yatso udjuwa valeur ya mdrumshe. Maskini yatso udjuwa valeur la dandzi la mdrumshe ikao, elle a apporté ton bébé que tu l'as mis dans son ventre. Hakabala ha taabu na mashaka na résistance wakati ikao watsoka ufanya hazi, hahukingiya, hahuhantsi, hata wakati ikao uhundru kartasi, huka udo hundra mba indru hila, hudja wa permis, hudje mdrumshe ula ngomona madeze kaba ubamba, subhanallah. Subhanallah. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, insha Allah. Watukufu, ngarendao harumwa e troisième sujet. Mnyezi Mungu naridjaanlie djo ukana heri hunu duniani. Mwanamshe hangu, longue vie à toi. Il y a Dieu qui te protège. Haukaya namkiradhi mwanamshe hangu. Haini mwanamshe udjo ukana mdrumme, ye mdrumme hende zahe, kadjamnika ze mahari yahahe, hawe mdrumme hende zahe haumrenda nayi, mtsitso hamba pvalo wanaume piya sawa, wallahi ngodjo djuwa ulola ne mdrumme waho pour la première fois. Il y a pas longtemps tsifanya message ya mwanamshe mwana yazalwa hunu, ika mwanamshe wo hatsaha yadunge mdrumme raha ne famille. E mwanamshe wo haka nipara sa ete, e sujet yahe tsifanya ngasina ndrongo za 5 mois. E mwanamshe wo hanipara à 2 heures du matin. Tsiwone appel hanlamwa ndjarenga. Hazini hanipara ndjarenga. Tsihausi ubali appel lange nipara ukatsuziya. Hanipvesha SMS. Hanambia Tchiham, c'est urgent. Yeka kudja nirépondre appel yahangu actuellement, yeka tsidjiuwa ngodjo ka responsable. Ye mana kahamba ngamdjo ka responsable. Haukaya yeka hadjisuicide, yapvo mdru yampara wa mwiso ndami, ngamdjo parwa. Wakati naone SMS ka obligatoire nipare mwanamshe. Tsipare mwanamshe. Handisolila au téléphone. Hakaulila namna ikao hata mimi tsika udo ndjia frisson na mabibi, ça me dérange. Pourquoi tu pleures alors que tu veux me parler ? Arrête de pleurer. Uneleze histoire yaho ihutabishao. Hamba accepte nupare WhatsApp, tu m'appelles vidéo. J'accepte, elle m'appelle WhatsApp. Wakati yanipara WhatsApp, tsione mwanamshe hazingara mna mwanahe ulo na 3 mois, hahimo balcon. Hamba Tchiham, je suis prêt à me tuer, je suis prêt à me suicider. J'en ai marre. E wakati la mimi ngami mhara raili ngari hadisiyo na inge harimwa pvo yandza djirande nayi. Ye roho yangu ngamombo Mnyezi Mungu yanipve makalima ndjo shinda nsoulage mwanamshe ola. Ne yatsidjirande nayi yatsidjiuwe. Tsamba djicalme uziye zililo parce que ilo ça me fait mal. Uneleze ziutabisha ba Tchiham. À cette heure-ci, ye mdrumme hangu, ikao tsitsuye famille yahangu, tsilatse famille yahangu, tsimdungu, wo kadjakana kartasi, ikao ngasina wana wararu, e mtiti ngena 3 mois, ndo inambara, e mdrumme hangu hanipara, hanambia ukaya ntsulala iho, wala ntsudjo haho, be ye sexe yahaho, ye Burundi yahaho, yo unuka nayi. Subhanallah. C'est normal, un enfant qui est né ici. Mna mwanamshe yazalwa hunu manga, yatsaha yadunga mwanamme, yalatse famille yahahe. E mwanamme ula enda yahundre isho ikao yakahandza, yahundre séjour ya 10 ans, yatowa ze griffes, yandzo yadolala mwahawara, yambie mdrumshe wahe kantsu rentrer. Je viens pas à la maison. Là, aujourd'hui, je viens pas. Parce que tu te sens mauvais. Ton truc, vraiment, se sent mauvais à la teuf. E lo kalima la wambia mdrumshe. Mdzadze waho wana haho. Yatswaye famiyi yahahe. Yalatsa ye famiyi yahahe. Yadja yahudunga. Yahunika mayesha. Wazaya ndawe naye. Kutsuhundra kalima la umwambiya. Sha ndo undjiya harumwa ye intimité yahahe. Widénigre. Ye mwanamshe una ukaya, tsitswa mdzadze hangu, tsitswa mbaba hangu, tsihudungu. Thuram, ketsina importance ni vive. Pardon, parce que TikTok est live coupé là, c'est pour cela. Subhanallah. Ketsina importance ni vive. Bon, désolé, nyi wandru ikao mwaka unidunga TikTok. Haukaya ye live TikTok ndo wa coupé, wanipvesha message pvanu. Mnyezi Mungu narinike taufiki. Wakati ula ula mwanamshe hatru amba, Thuram, qu'est-ce que je peux faire pour vivre? Tsirantsi mdzadze hangu. Tsirantsi mbaba hangu. Tsirantsi owanizaya. Tsidungu mwanamme. E mdrumme ikao tsimnika maesha. Kadjahundra kalima la uniblesser, itsotso ndo undjiya harumwa eziungo zahangu. Yandjiye harumwa eziungo zahangu, yanisalisi, yambe ukaya ye truc yahangu, nge yo unuka nayi. Ça, c'est quoi ça, mdrumme? Ya Latwifu, wo mdrumme hindri ya Rabbi. Wo mdrumme hindri ya Rabbi. TikTok wanambia ntsina udjuwa undjia live, sauf eka ngapvo mdru yani invite ndjia harumwa live, wani couper live. Subhanallah. Ya wandza rimonese uka ngapvo wanaume ma méchant, ngapvo wanaume wa pewu, ngapvo wanaume wandza roho mbi. Ikupe ya sur TikTok, parce que TikTok wao ndo wakupe. Oui, longue vie à toi, Ali Taoufik, président de Festival des Comores. Mbaba mlezi wahe masiwa no ushababi wa hunu Farantsa, swaswa Marseille. Longue vie à toi, Ali Taoufik. Wakupe wamba ntsina udjuwa undjia TikTok, sauf eka tsi invité wa mdru ulo harumwa live. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Koma wanadamu hama nda wanu rikao ridjo kaona kao wanadamu ya Latwifu. Watukufu, ngardao harumwa deuxième sujet, troisième sujet. Troisième sujet ikao ya shababi yalola mdrumshe ikao, e mdrumshe wahe ulo na hari nationalité. Alhamdulillahi, e shababi yahundru kartasi. Kadjadjuha yatrawa, sha habaki ndaye ne mdrumshe wahe. Mdzadze waho wana hahe. Baanda yakantsi ndaye na mdzadze waho wana hahe, e shababi yamwambia mdrumshe ukaya, hunu Marseille kapvatsi hazi, ngamlao nende msiruni, nende nafanye hazi. Ola mdrumshe hamwambia ukaya, pas de souci, kapvatsi hata taabu chéri. E mwanamme haheya, harantsize mdrumshe wahe e carte bleue, wakati ikao ngudjo kawede mdrumshe wahe. Oui, mwana Mashaher Ali, longue vie à toi, mon frère. Ola mdrumme, pvo yaheya hulantsize mdrumshe wahe, mdzadze waho wana hahe, ila carte bleue, hende habaki, hafanya 16 ans, à peu près, hakana dans les 8000 euros à 9000 euros. Ola mdrumme, hadja zahe hunu Marseille, merci beaucoup mwana Mashaher, hadja zahe hunu Marseille, baanda horedjei, hadja ola mdrumshe wahe, hademande ola mdrumshe wahe ila carte, e mdrumshe katsuma hada tamba habari, hademande ola mdrumshe, finalement, hahundru ka pvale mapesa ntsi pia, e mdrumshe hayarumia, e mdrumshe hayasampanya. Nguhadisuze mdrumshe, mdrumshe katsundra hata kalima la umwambia, merci beaucoup, président du Festival des Comores, Ali Taoufik, katsundra kalima la hamba, hadaza ola mwanamme yaka ugaspiller mapesa, yanikiwe mapesa ne mwanamshe ola, hapara wo ye mdrumme, bahari mwanamme ola ye mdji mdzima nde ne mwanamshe, ye mdrumme ye mdjeni, subhanallah. Hapare mwanamme hamwambia, écoute, ye mdrumshe waho uwo huliloleya, uwo ngudjo lolwa ni mdrumme mdjini. Ola mwanamme be we mdru hindri. Hamba uwo ngudjo lolwa ni mdrumme mdjini tsi ndawe. Ngobaki yapvo udjitabishe. E mwanamme kadjaelewa. E mwanamme halawa pvale nda ambie mdrumshe wahahe. Ya ukaya tsiparwa ni mwanamme haka unatake haunimenase. Ola mdrumshe kadja hundra kalima la udjeleza, hamwambia ya ukaya: Écoute, e makartasi nahunika, ye mapesa narumia yo mbapvi ntiti. Makartasi yo ufa dans les 15 000 euros. Bahi mapesa haho, yao nde e mapesa haho narenga narumia, yao nde makartasi wasa warenga. Subhanallah, woyi mbaba ho wana hahe, woyi hazaya nde naye, hahundru kalima, katsuhundra kalima la usoulager mdrumme hahe, sha ngumwambia ya ukaya: Écoute, tsihunika makartasi, na ike hazi wafanya nde mapesa mi narenga. Na ike makartasi wahundra nahunika, na ike nde mapesa narenga. T'as pas honte, mwanamshe hama ndawe, mdrumme yahufanya ukumbi. Kutsina honte, mwanamshe hama ndawe. Mdrumme yahufanya ukumbi, yahurengezeze maesha yaho, yahufanya tout ce qu'il faut, yahuwashiya ho mdjini, na wo mdjeni. Udo hundra makani, kutsuhundra makalima ya udji excuser, ya uhundra namna na ubakishe ndo ne mdrumme, baanda le kaliboshi la hawara, lo mdjini, limpara ili hau intimider, ya ukaya ola tsi wahahe, sha ngudjo lola ne mdrumme mdjini, e mdrumme haho yadje yahuzise, udo ambie mdrumme ya ukaya, utsiliwa zo kaya tsi hunga wona makartasi, na ike mapesa wafanye hazi narenga, yande makartasi ulo nayo. Hahundru makartasi ho wana hahe. Ngamwandzo mwambe nyinyi wanawashe. Yeka mdru halolwa ni mdrumme, wazaya mwana, ye mdrumme hahundru kartasi la kadjazihundra sababu ndawe nde mwana ola. Tsi ndawe. Ngera be mdrumme uhandzo, yahukelentsiza, ufanyo hazi yo hunika, uwe ibidi umwandze, ibidi umwandzize. Bwana sho hatru mrentso upeu. Ye mwanamme yo renda na isi uzamba. Ye mwanamshe nayo, ye mwanamshe yo renda na isi uzamba. Si uzamba. She wanawashe ndo walo en priorité usoni mwangu. Hauka mi tsizalwa ni mdzadze. Ndo mwambia ni ukana mrie Mnyezi Mungu. Ibidi uhundre kalima la hambie mdrumme haho. Itso tsi kalima dziro bi hama ndilo, la ukaya na ike mapesa haho narumia, nde ze kartasi ulo nizo, n'importe quoi. Ze kartasi zo hazihundru he mwana hahe. Leo mdrumshe ka ufanya pacs ndawe nami, yapvo tsihundrwa sababu ndawe, t'as raison. Eka rifanya mariage, yapvo tsihundrwa sababu ndawe. Sha eka nde mwana tsi ha sababu ndawe, tsihundru he mwana hangu. Tsihundru he mwana hangu. Tsihundru he mwana hangu tsi sababu ndawe. Yeka ufanya pacs, t'as le droit de dire que tsihundru makartasi ha sababu ndawe. Eka rifanya mariage, t'as le droit de dire que tsihundru makartasi ha sababu ndawe. Sha eka tsi résister, tsi patienter, hata mwana hangu hazalwa, yapvo ndjahundra sababu ndawe, tsihundrwa sababu mwana hangu. Halafu mwanamshe hama ndawe. Ngawe hunu Marseille. Kudjahundra mwanamshe, mwanamme mo mdjini hanyu. Le djindru linu waka ugaspiller mapesa umnike. Kadjadja yahulola na inge hunu depuis longtemps. Woyi mdru ulo na makartasi le kaliboshi linu. Ngokubali yadje yahuzaini, yahubaibu. Ye mwanamshe wakati nampara, yadjuha kandami, hansonyo hanikupeya. Tsimpara hadjusa tsamba, ça va ma sœur, oui, ça va. Hanambia, halafu udjo na Farantsa, shifarantsa, à qui j'ai l'honneur ? À qui j'ai l'honneur ? Je dis, Thuram. Thuram, hansonyo hakupe. Tsidi tsipara hanikupeya. Tsidi tsipara hanibloquer. T'as pas honte, ma sœur ? Uhundru mdrumme mdjeni, hahufanya ukumbi, hahwandza, hahwandziza, katsina yatsu uhufanyia, ho hanyu, hapvaza mdzadze haho nguo, halipve mabani ha, ye meilleure solution hindri, ye meilleure solution ndo udjapvo, udo urenga kaliboshi ka ungena makartasi, ngena vie yahe, yadja huprofiter, yahumanise nde ne mdrumme haho, kamkaradhi bwana sho hangu. Ba wanawashe wendji ngamkubali wanaume wo midjini hanyu wadja wado muhibani, na pvo nganyi na wandrume wadjeni. Eya kandza mdru ndiya lola mdru. Eya ndza mdru ndiya tukuza mdru. Sha ngamdo morenga makalibikasi na makanibali na mabibi. Yo midjini hanyu watsumonani na valeur. Wakati kawo mdja hunu. Wakati kawo nganyi hunu. Kadja hutsaha ya hulola. Sha hantsi hata hulolwa ni mdrumme mdjeni. E mdrumme hahwandza, hahwandziza. Ngodjuho wende wanade mdrumme haho nayi. Hata urenge ze mali za e mdrumme haho. Yafanye hazi, yahunika. Hangale mahaba yawo bo mwanamshe wewe. Est-ce que le kaliboshi lo mdjini hanyu hadjo hufanyia zo? E mdrumme haho akahonda safari nda fanye hazi. Hauhentsi ze carte bleue. Ili udo angaliyo wana. Ili udo lamba hindru tranquille. Yao mahaba. Na nyandzo. Ne shababi woyi, woyi shababi mdjeni. Ma sœur, t'as pas pensé que woyi nde mwanamme uhandzo, woyi nde uhutukuzo? T'as tout gaspillé. T'as tout gaspillé, ma sœur. Subhanallah, t'as tout gaspillé pour quelqu'un de ton village, ya mérité ya hulole, ya tsuhulola, ya tsuparukana hadja nawe, sha haka hudja ili ya profiter ze mali, ya profiter shemedji wahe baanda nge safarini. Finalement, tu trouves pas le mot ou des phrases ya udjitsa hosoma mdrumme waho, mhundre solution. Sha ngomwambiya ya ukaya, écoute, eke mapesa tsirumia, e mapesa yao tsihunika kartasi. Na wale mapesa la piya harumiliye shababi ola. E mwanamme wayi kadjalala, hatsanganya wo mdji, yapvo mdji ngwadjo udjuwa, hatsanganya wo mdji, hatsanganya ze famiyi zahe mwanamshe, ihundra hukaya, wandru wazi avouer, e mwanamshe kadja hésiter, ngu compter ke shababi ola ngudjo hulola. Yeke shababi uha hulolo, hauka mdrumshe ulo na wana, hololwa ni mdrumme mdru adjina, il faut bien penser. E mwanamme weyi ngudjo wandzo wana hangu. E mwanamme weyi ngudjo kingiyo wana hangu. E mwanamme weyi ngudjo kana mahaba no wana hangu. C'est ça. Utsiwone mahaba yaho bo mdrumshe. Wone mahaba yaho wana rangu. Est-ce que ce mec, il aura des sentiments de mes enfants? Ngudjo shinda kingiye ze hila. Ngudjo shinda kingiye ze taabu. Ngudjo shinda kingiye zililo. Hauka ngapvo wanaume okwashindi wakingiye zililo za wana ikao ndo walilao. Ngapvo wanaume ikao kwashindi wakingiya wana ikao ndo wafanyo hila. Ngapvo wanaume ikao wo uheya mabibi na masera ka mwana ngufanyo hila. Mwanamshe, essaye de penser ça. Hurenge mwanadamu ikao katsina hata rendement. Eka kana rendement djo kahulola. Na eka djadja ya hulola. Haka hudja ili yadje yahumenyele ndola. E mdrumme waho déjà, yeye mdru ulo na makartasi ha accepter kahundru kartasi. Hudja huono ukaya, ngorongoze mali zahe mdrumme waho, baada yaka ufanya hazo msiruni, uzi gaspiller mwanamme mo mdjini hanyu, ne mdrumme waho ye mdjeni. Finalement, hwambiye mdrumme waho ya ukaya, yeka tsirumiye mapesa haho, tsihunika kartasi, subhanallah. Eke mapesa uka hurumilo wana, o wana wale, kedjadjo hambwa iyo yombi. Sha hurenge ze mali huka unika bani hahe mo mdjini hanyu. Wanashe hangu, mrenga wana omo midjini hanyu, bahari mlolwa ni wadjeni, eka wandru omo midjini hanyu waka umwandzani, djoka wamkele ntsizani, djoka wadja wamlolani, na mkeradhi mriye Mnyezi Mungu, ba izo mrenda Mnyezi Mungu katsiradhi nanyi, ngamtsimbiya ombi bo wanashe hangu, yapvo longa hawe ngwataka wanawashe, mtsidiwaze ke sujet yahe mwanamshe arendwa nayi yo nayamba pvanu, tsiwonesa, tsi hauradji, tsi zilani hauradji, leo kamrende ne ngadzo wambani, s'il vous plaît. S'il vous plaît. Oui, ma sœur Kinaza à l'heure. Madame Yacoub, longue vie à toi et ton mari. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema ya Rabbi. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema ya Rabbi. Wanashe hangu ngapvo taabu ya wandru waume Farantsa. Wanashe hangu ngapvo taabu ya wandru waume Farantsa. Ngapvo taabu ya wandru ya mdrumshe Farantsa. Mdru yo parisa mdrumshe wa ziyo na madji wa mahaba mdru nahimidiye. Mdru yo parisa mdrumme wa ziyo na madji na mahaba nahimidiye. Wanawashe wendji walolwa, wadjoka wasuhete wakadona wandru waume hawo, wababa ho wana hawo, wawarende na iwende zawo, wadjihundru ngwalela wana wawo she. Leo mdru yo parisa mdrumme mdjeni, haukele ntsiza, hauhazade nawe, hamba alhamdulillah, marahaba bo Mungu, haukaya mbaba ho wana hangu wakapvana na ntsende zahe, wetsi mbaba ho wana hangu natswenge na sentiment no wana. Wendji wahanyu kamtsuyelewa mwanamshe wewe. Wanashe hangu, vaut mieux aller mourir ailleurs au lieu d'aller ani udjisalise, udjimenye. Hosomwa omdji wahaho. E mwanamme udjo doka ntsado husalise. Nusi wanaume wendji ukatsuma bango na dwamba ula tsirenge, ula tsireme, ula tsifanya djau, subhanallah. Ya Latwif. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema. Buyaka mwanamshe hama ndawe, walolwa ni mwanamme mdjeni, mwafanya ukumbi, hunu Marseille, ya huvaza nguo, ya hwandza, ya hwandziza, yendo msiruni, ya hurentsize carte bleue, yenda ya simbuha, yadja ya uhentsiza, ya hunika, urumia o, kedjaka ubidi urenge mapesa ugaspiller unike mwanamme, uhuliye mwanamme zindru, yandete mapesa hise, tu trouves pas le courage ou les excuses, hosomwa mdrumme waho, sha badala ngo paro mdrumme mwambe ukaya, écoute, uhundru makartasi hasibabu ndami, yapvo diwaza, ba e mapesa tsirumia, na ikenda pvwa hundre makartasi. Hahundra makartasi hasibabu nde mwana, sha kadja hundre makartasi hasibabu ndawe. Haukaya yeka mfanya pacs yapvo hasibabu ndawe, yeka mfanya mariage hasibabu ndawe. Sha ye mwana hahe, c'est son sang, wo nde mwana hahe. Subhanallah. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema, insha Allah. Mnyezi Mungu arinike mbandru kuhambwa hikima na taufiki. Rike wanadamu wado handzana hunu duniani. Rike wanadamu wado rambwa ukaya, badi wende mfana mi mbona nami. Utsione shilo hule itsona mana, itsona haja nawe. Angalia shilo karibu nawe shihutukuzao. Hauka ho mdru parisa mdrume wa mahaba actuellement ngiyo 1%. Ho mdru parisa mdrume wa kweli. S'il vous plaît, bwana sho hangu. Ye ulo na mdrume umwandzo na mbame ya mbame ya mwandzi ya mwandzizi. Ulio ya ufanya namna ya utsonge mdrume hende zahe. Wende wahundru wanadamu wado dja hutsundja wenda zao, subhanallah. Mnyezi Mungu narinike khatima ndjema wandza ya Rabbal Alamin. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema wandza ya Rabbal Alamin. Eka ngapvo wandru wadjo kwandza wapare, ngwadjo upara, on donne les appels, 07 73 90 17 54, c'est mon numéro normal. Nitsidjo kamara uto numéro yahangu, hauka mi tsidjo waza makaliboshi. Na wado para, wo para zi appels nkoni, wo menace, hauka, wo menace, wandzari wanshangaze, wadjo kaya muka mo ndziani, hata masunge tsi rentre, mi tsidjo walala, mi tsidjo nyanyara, mi hwenda à pied jusqu'à chez moi, je retourne à National, yonesa ukaya kapvatsi mdru ni mria utsetsi Mnyezi Mungu, na tsuka kanga mi na nvu, ntsina nvu, sha Mnyezi Mungu nde mwinyi taufiki. Ye numéro 07 73 90 17 54. 07 73 90 17 54. Yodjo kwandza pare, yatsange makalima, yaonese ze rayi, ze ndrongoo ikao ndo zafanyishiha, nane zadjiri, Mnyezi Mungu arinike taufiki, wanadamu wanu wado djuwa, wado djuwa ukaya, eyandza mdru nde yakele ntsi za mdru, eyandza mdru nde ufikiriwa mdru ye fami, eyandza mdru nde wandzizo mdru wana, eyandza mdru nde yahubaki yadjuwa ukaya we mdrumshe we mdrume, sha eyandza mdru tsi nde wandzo, hari yadji yado profiter bapvuni, subhanallah. Mnyezi Mungu narinike khatima ndjema, yarinike mwiso mwema, yaridjaanlie rike wanadamu wahandzana hunu duniani, rike wanadamu